Thorbang thulo Tokbi block kelang arat do-an sitame Tokbi pulo lapen chethan nam thun alam lo na lapen chu ke tarik mon thepi kejok idon don ni hem rup dunlo lapen arni lo la tumon there abang oko puthot la kesung kepho vekvek ahem abang dam thulo la aning me-et abangphu abang hoda damlo. Hombar arni lapen tarik 28 ansi pini lo. Hadak damlo amen me-o abangphu amen abang ke Ronjit Rongphar pulo. Lapen hadak kesung ketheklong pen tongsekot kedo athai ave arve kejang arve thepik ajok. Ladak abang pali dunlo latum lapen hala ba hadak arisangho atum pen pali dunlo. Latum kepadoji aphan tongsekot pen kepidun abang ke pulo ho. Karpulin ipak lapen sang linphli abang latum aning me-o abangphu atum abang pikanglo lapen hatum chodeng dun pen aning arong lo. Lo thaklong lo. Tongsekot pen areng kethe atum pule kepi ta kali, aja ta kali. La aning klaret pen erong arat Karbi atum ta keduk kesung kedolo pusi kevang la abang kepidunlo lapen tumon thepik tumon langno pidun si lok ajoine lo lapen arve ta penang dolo lapen hem ta japilaplo. Hem abang ke lakha dun long ateng abang ke don 36 ne ko-an ne do lapen pulo la ta la-an ta pi pajer dam longlaplo lapen hatum ta aning arong lo. Do-o-edet pusitame asaves tame pajer dam longlo, ning arong lo. Ne abang ke garen avedet ajok video abang nangvanpi longledetlo. Tame la jirpo abang nelong anta video nangpathai si to pulo la video abang an abang ke long long ni bak pale dunpo pu matha dunlo. Jakong le ave rabun thekthedet setame la video abang pale dunpo. Lapulo lapen pu cherap cheto bom mang lapen nit support dun tha lapen nanglang dun tha lapen subscribe setame chohang he ta un-edetlo pen chohang nangkokpo. Pu nang subscribe dun tha nephan ta Tokbi Vlog lo lapen 1K kepaleji aphan Karbi Anglong arat do-an setame Klim Rongphar atum setame nephan ta nangcherap cheto dun tha lapen Karbi hiyan chelang senang lapen pu chingthur dun bom mang lapen komat ma kethek komat ma kere labang ke chethan chimum pon bom mang lapen ne ta thek-o pule kecheplang kalilo, ne ta keplang-o abang ta kalilo, ne ta avelo. Iston nangto son thakthak lo, ne ta kavedet amonit lo, tame kabor-i abang ke dunai abang, abang kethe keding atum kaningje asonsi kabor-i abang dolo pulote ajat ason ta kechunche ave lapen kethe keding atum setame la khengno dak dak ahem along abang humri dam asonte ison son ni bak rap dam asonte asa-o hatum ta aning arongji lapen kedo athai ave pinpin adim along setame nangtum ison son ni konane karpulin thosang lin 10 bak lin 20 bak pulote latum ta asomar do aso do lahai atum aphan nangtum rapdun kosonte asa-o bak ke meji lapen tomon langno kejapdun ajok. Nik tehem setame phodunlo, dak setame ponplinglo, lapu oi plang hangyanglo. theklong thaipo, nangtum hala upload alo la, lapen hadak Tokbi Vlog along langdamlo pulote nangtum theklongpo. Lapen pulo, la ne channel sitame angsong pale dunji aphan nang support dun tha, lapen nang langpi dun tha, lapen share tha, share kori tha, lapen palang nang, lapen so video sitame che-share non, lapen Tokbi Vlogs aphan sitame nansose kangthurji aphan, angtang le pale dunji aphan, Karbi hian le chinghon he pute bang nanghonpi abang avelo, lasi nangtum le nanghonpi dun non, lapen nangtum nanglangpipo pu abang ke ning dolo, lapen ning chethe dolo, Karbi arat do-an atum sitame nang support lo pusi ning arong lo. Ko-an ne pen sitame la-an achitim ke le dunlo, lapen 1K kepaleji aphan nangtum nanglangpi dun tha, nangtum ta nanglangpi dunlo sitame, nansose nanglangpi dun tha, lapen share tha, nang jirpo jirpi atum sitame pu chepachoi chepachin pen lapu. Sar ham sitame, mung dinglen sitame pulo nangchonongri dun abang ke, lapen Karbi arat kedo-an atum abang ke nanglangpipo pusi ning chethelo, lapen nanglangpipo lake pu abang ke ning dolo, lapen nang support po pu abang ke dolo, lapen kadokave kelang non arat atum aphan an sitame kardom pilo, lapen pulo, pini abang ke la-an pensi thihek pen lam chai thek chotpo, lapen mo chokche lele do-an along abang mate nangpakeng non, lapen chepakeng suroi nang Karbi hian penap po jo, lapen langno dak sitame langpo pusi ning chethelo, lapen video abang tu skip ke pin pen nanglang non, lapen lang namang, athe hala konat nama keron dam adim, konat nama kepajir dam adim dak dolaplo. Video le start, lapen like, comment nangpipo, lapen ning chethelo, neta ning aronglo, Karbi arat do-an atum abang ke nang support dun abang ke ning arlo dolo, la-an sose nang support dunpo pusi che-share po, lapen pini abang la-an pensi ne lamthe ingtonkok, kardom. To, pini tangte dak 3 number Duliajan Sarupathar angkang arlo Tikla Teron arong along labangso ahem 27 arni kangsam tomon charting kevang, labangso kevang ahut hem rit kenahok, hem rit kirup laso along pu political ahin pen ta kerap along along do tahai lo mene, sitame nelitum ahin pen chengvailo. Pu asap sitame Tongselo aphan birpa repak lapen Sanglin. Sanglin Phli. Sanglin Phli. Sanglin Phli. Laso kerapji aphansi nelitum chengvailo. Lasi konat pensi kerap ma labang ke nelitum political ahin pen ta kali, nahok ta kali. Nelitum rong pen isi pu Rongphar saho Ronjit Rongphar. La alanglisi konani pen pu risi khorcha si labangso birpa repak vet kami pajir ponlo. Birpa repak, ikhlas. Sanglin Phli. Sanglin Phli. Si la-ansi pajir pon thek chot la mo thek. An sitame mo aphi sitame pu kerap ketu dunbompo pusi nelitum kadokave pen chingvai ponbompo. La la. Pini dak Sar-i Hanse arong amekar pu Tesli Parai kedo kedamtang tarik 27 labangso tomon hipi tangte tomon parting labangso ahut hem kenahok dun don don sirkep, don kep ni arap do, lasi labangso along nelitum mate pu ning keme abangphu Ronjit Rongphar, pu Rajen Rongphar, mate nelitum labangso akeduk akesung atum aphan masap suves kami isi kachijinso pen kerap pajir aphansi nelitum vanglo. Lasi labangso kerap kepajir abang ke nelitum ahin labang ke political ahin pen ta kali, nahok pen ta kali, sitame, asap sitame pu methang akedat pensi alangli Ronjit Rongphar sitame bangso asang, sanglim phli pepar pak adontin la hem kanohok aphan pi pajir aphansi vanglo. Lasi political ahin pen sitame bang kerap kepajir ta do tahaiji, lapen ako do tahailo, sitame nelitum abang ke pu kadokave hem kanohok pule angkong Sarupathar angkang labangso arat aphan ta kali. Lasi non nelitum dak Dilajan ahavar Sojong Sar-ik Hanse arong amekar lapen Tekela arong, Tekela Teron arong amekar edon donni labangso aphan panongsi nelitum bangso asaves tame pajir aphansi nelitum vanglo. Telapi apa en bom? Lapu vang yo, puna to lapu, puna pavang yo. Lokkhi Hanse.